Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpu Ogiku maneng? Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake, baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkattaiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pada paddissengeng teppada barakka. Paddissengeng biasa ilolongeng pole tomatoae, amureta, bali bolae, ri HP we, biasa tokki lao mabela sappa guru, gara-gara ilellungngi yasengnge paddissengeng. Biasa lalo pada paddissengeng ilolongi pole guru yang berbeda, tapi barakka'na beda. Engka malanre mabbarakka, engka to wita makkunru-kunru makkanre. Iya tomiro modala loppona paddissengeng tau riolota, iyanaritu ateppekeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, namalemmaki naturu Puangnge. Nomoro dua, iya tomiro namabbarakka ko ricera'i, narekko gratisi kegi lao mabbarakka. Mega tu paddissengeng ri Google tapi de' nabarakka. Pendapatku tomi yewe silessurengnge. Jika ada masukan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Jadi, tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Halo, sappoku maneng. Salam satu suku dan salam satu Nusantara. Kita bertemu lagi di channel Muhammad Jeff Official dengan admin yang super ramah. Ada komentar sahabat Muhammad Jeff Official yang mempermasalahkan tentang keilmuan. Barakka'na paddissengeng tau riolota yang bagaimana icera atau yalengngi imbalang. Singkat saja cerita, iyetu icerai, yareggi talekka like sibawa share na subscribe, iyamitu iya wala paccera. Jaji, pappaggurungeng melalui HP we engka matotu paccera'na. Semata-mata mewariskan ilmu leluhur kita biar tidak tertelan waktu. Jaji, pole di mato, loki pakewi yareggi dena mateppekki atau dena pole idi mato nonroi. Jaji, dega lalenna ipassa tapakewi. Tapadecengni pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Paddissengeng tau riolota narekko baca-baca madeceng mua ipajokka, makessing mua bacana, detto namabertentangan sibawa agamae. Nasaba magai, iyatu baca-baca paddissengengnge tau riolota, saba'mi nassabari nakajadiang. Niga pancajiwi? Iyanatu Puang Allahu Ta'ala, Puatta sewwae. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Narekko engka baca-baca pole padatta rupa tau monro linoe, na de'gaga lette'na, iyanaritu de' nabarakka ipake. Ripake matu riasenni jaji mua, padahal de'. Aga ko de' nabbarakka, iyana mabiasa makkedani tauwe, pattujuni padahal salai. Nasalani namattujuni. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Oke, video kali ini engkasi melo ibahas pasulapa pakena tau Ogi riolota, iyanaritu nomoro seddi pake parimbolo, iyareggi pake akebbengeng. Iyana mabiasa napake tau riolota ri wettunna mammusu sibawa Balandae. Dan alhamdulillah bisa kita saksikan sekarang ini sudah merdeka. Tapi mabiasa to iye pake parimbolo'e mega tau pakkeguna salawi. Napakewi untuk mabboro-borongengngi. Biasa narampe tau riolota makkeda, narekko baca-baca apakkewe melo yatakabborokengngi, biasa de' najaji. Jaji aja tasalagunakangngi silessurekku maneng. Iye to mabiasa riangkalinga engka pake akebbengeng, lise'na iyatu bessi kursiani. Kemudian biasa to engka nafaggurungekki tau riolota makkeda, "Asommai asenna bulu-bulukku, Lasiama asenna ulikku." Engka mopa lanjutanna, tapi de'na wettunna ibahas iyaro sappoku maneng. Nomoro dua, iyanaritu paddissengeng pajjappi, iyareggi penyembuh atau happedde setang umpamana. Paddissengeng pajjappi biasanna narekko engka tau malasa, de' natiwi lao ri rumah sakit, tapi nafabbura ogi yolo. Afa'na magai, iyatu umpamana baca-bacae, narekko baca-baca madeceng mua ripajokka, makessing mui bacana, de'to bertentangan siba agamae. De' mua namarigaga, saba'na magai, iyatu baca-bacae, dottoro'e, saba'mi nassabari namadisi tauwe. Niga pajjappaki, iyanatu Puang Allahu Ta'ala, Puatta sewwae. Iye mabiasa to yangkalinga narekko majjappi nakenna tauwe guna-guna. Iyana baca biasa yangkalingae makkeda, "Kuniakengngi pajjappinna Allah Ta'ala, lolelei ri wattakkalena Ali." Biasa lalo engka lalo ke ri docilie iyewe bacae. Nomoro tellu, iyanaritu cenring rara, yaitu mantra pakasi atau pemikat lawan jenis. Iyedena mabiasa napake kallolo na darae, akkipega biasa namaderi makkegunangngi iyewe cenring rarawe, biasa ko anak dara, biasa pole cilla'na. Narekko kallolo, mabiasa pake ri jakkana, yareggi minyak rambu'na. Biasa lalo akki doccile baca cenring rarana makkeda, "Allahu Muhammad Ali Fatimah, sessuang matanna Ali." Biasa to engka pake iyede baca cenring rarawe. Yang terakhir, nomoro eppa, iyanaritu pake paggerak. Pake paggerak biasanna napake tauwe narekko engka tau mangaru yareggi macai, gunana untuk napatennangngi yareggi natenre'i, atauka umpamana engka seddie masalah namaressa kalaki, ke tau yero melo iyawae, biasani engka tau pakewi. Inilah pakena tau riolota yang luar biasa kesaktiannya. Tapalicengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahireng. Tosukkuru mannennungeng lao ri sesena Puang Allahu Ta'ala nasaba pakkamasena. Engka sika silessureng melo marekki pappahang lao ri idi maneng, melo palembangi yasengnge pake-pake, baca-baca. Haruski tapahangi makkeda ko bacami najaji iyaro paddissengengnge, mega tau de nulle pakewi, nasaba de nulle makkafalae. Tidak bisa menghafal semua ilmu lewat tulisan. Sedangkan ilmu yang bagus itu semua di dalam diri kita. Tinggal pappijeppumi. Kegae monro ri watakkalewe, iparatte'mi langsung, baca laleng atimi. Nasaba iyaro bacae lawangimmi. Iyana nawiring anging, lennye toni mosona. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Engkasi melo palembangiki baca-baca yareggi paddissengeng makkunrai, iyanaritu baca-baca pakkutana laleng ati. Iyatomi ri sesena to mateppe'e nakajajiang ri alena. Baca-baca pakkutana laleng ati iyanaritu narekko meloki ri makkunrai na de tessengngi asenna, weddinni tapake iyede baca-bacae nasaba taissenni atinna, mappoji miga atau de'na, yareggi masiri-siri'i lao ridi. Upakkolingini baca pakkutana laleng atinna, iyanaritu, Bismillahirrahmanirrahim. Maelokka makkutana laleng ati, narekko maeloki akkarawa yasekki, narekko sitengnga-tengngami pappojimmu akkarawa tengngaki, narekko ciaki akkarawa yawaki, barakka la ilaha illallah. Cara pakena iyanaritu sebelum tabaca bacana, tatangngani yolo makkunrai iyaro melo taissengnge atinna. Narekko purani tabaca bekka tellu, inappa tajenni kedona. Aja tapalesse'i pakkitatta narekko deppa gaga nakarawa. Jadi matanra muatu narekko meloi ridi makkarawa yase'i, iyanaritu cekko lettuwi luwa. Narekko makkarawa babuai lettu salangkang, bettuanna masiri-siriwi pauwi cinnana lao ridi. Yareggi sitengnga-tengngami pappojinna. Narekko makkarawa huppangngi lettu kanuku ajena, bettuanna de'gaga pappojinna lao ridi. Pasekki silessurekku maneng, aja makkunrai iyaro engkae lakkenna. Melokki pakewi nasaba anu masala tu tapajokka. Iyana tau de'na berumah tangga tona taisseng atinna. Jaji tapakewi lao ri decengnge, aja tapakewi lao ri masalae. Narekko tapakewi ri anu masalae, de'gaga barakka'na. Persiapkanlah doko temmawari untuk bekal perjalanan akhiratta yang abadi. Kalau ada benarnya, itu datang dari Allah. Bila ada salahnya, itu kesalahan saya pribadi sebagai manusia yang tak sempurna. Untuk saudaraku yang ingin mengamalkan ilmu ini, cukup taleka like, share, dan subscribe sebagai mahar ilmu ini. Dan sarekkuammengngi nalele to barakka'na lao ridi maneng. Salam satu suku dan salam satu Nusantara. Salama kito pada salama sappoku maneng. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.